Elaine Ní Shé mis seo park an croci ach ní hé seo an Sam Maguire atá as ar góir inis som céir anachtaín. Bí me cóthmánaíoch timp na tíre is tí car rally. Bí me cóthmánaíoch so síimeisteach le mánaí is tí car rally, so caiim sin na nótaí a léich, so stocha na rally notes socha a léich amach don mánaí, onas go meisce céan cúnaí agus céan feidir céan rudí teachsús ar an bóthir. Dín míad recíonn lá bhré an lá Rivision Rally, so sin dul siad an státe i car an mánaí ar 60 km/h agus caiim míad an nótaí dhéanamh. So de chéan státe, so burgmach 3 státe, 3 fátí socha agus chafa cúpla chuig chahabh á dhéanam son, agus an chafa an car chuir steachtí scrutiny, mechanical scrutiny léitear. So sin stocha cheáil bhfuil gachar de si go dáta agus do chluthe héin agus rudí mar sin agus canún car chuir steacha park permit san go le hithe. Inis som faoin cadrúh a bhéins an idir an bhirtaine seo. Is stocha bíon an tamánaí ag breharmsa na nótaí a léachmachta, so caihan muína bheithe ge as an cóhamánaí an nótaí a léach a gceartasach chun dul raig síos an bóthir. Ar an géad le réomh cén feadh agus conas a chuir tú spéis sa sport seo. Bhí sima go gcónaí a gár na stocha nar bhís óg agus heach an rally Harris Madigar an gluchan dubh an Brandon Creek stage socha leis an Circuit Kerry an Ocean agus cúpla bliana an socha rih 2010 hín dal díana rally carú agus rudí mar sin agus hína féchantar agus dúirtlam hénig bheálam sí seach ceann san agus thug fear seanstom agus ó hin hamgáilta. Cé có contrateach is atá an sport seo an bhfuil si dan séireach? Socha well tá stábháilteach mór in an ó héobh na carna agus na cluichí socha síos isteach le tomána amach go raibh socha ná éiseacht agus go raibh socha toirí maithe chutha. Céir é an rally is fearr lása? Ó spreil am dúna gáil 3 lá is tí car rally it timppla dúna gáil ní léon rudí fearr ná. Socha bíon lándaí ná dhéanamh socha an slua mór bhíon ann, bíon tú 3 lá a dul timppla agus bíon na stáití go húnta chaáin, bíon na naimse go amach agus mód an am. Céir a ceapan tú faoin sport seo in hÉireann an bhfuil sé ionta cáitianta bhfuil sé mór? Tá sé fachta bhd níos móna am líana tá bí so a gaiileh cúpla seach nó hinnas híá na daine an slua mór a tháinig amach chun na carna dhiiscint bhí sé go húnta ar fad. Nis inis domanis faoin carn bra alíonn seo tá as ar gcóir? Sé seo an maras ó dunathú cup buan bótaréis seo so chu rally na lucha nuair a bhuain tú an grúp in, so tháinig mar na chiadáit agus mis an chiad bheanar so bhís beag lán sásta lei sin i 2017. Agus ag glóirtear sin bhfuil marm le gach apáirteán. Tá lán man ágáilta inis bhí rally an sunsteir seachna agus bhí lán man ágáilta agus tá sé a teach seachán níos mó. An mu sé Jackar nar nach míonn tú ag rásaíocht a chomant ag luas níos molle. Well is an rud a smó rallyach so keep the race in its place, you know, tíir míad ar luas mór ar na stáití agus so timp le hÉireann bhí míad leistigh den luas caiimíad a bheith. And bhfuil mar an penalty points agad sa mar sin? Níl an penalty points agam.